Bai, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe garan kachyan lu na re majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe a shakawn ai hku re ngu. Nye na matut manoi mungga rai na re, dai bat hta gaw, Tara agyi laika daw kaba 13 kaw mahta re nna, lamik kumla a npawt nhpang ngu ai ga baw hte, anhte alak mi wenyi n-gun jawm la na matu, hkyen lajang da ai lam re ngu. Ndai lamik kumla ngu ai shaloi, lak lai ai lam hpe tsun ai re. Lak lai ai lam, mauhpa amu magam ni hpe tsun ai re ngu. Anhte masha ni malawng gaw, anhte lak lai ai lam ngu yang, lak lai ai masha ni kaw na sha galaw lu ai, ngu nna dai hku myit mada chye. Rai timung, Karai Kasang gaw lak lai ai lam hpe, nang ngai zawn e yu maya masha, hpa n lak lai ai masha ni hta mung, mauhpa amu shabyin ai Karai Kasang re, ngu hpe ya, Tara agyi laika daw kaba 13 hta mu lu ai. Dai majaw ndai daw kaba 13 hpe lai wa sai shata mi hkan e na hkyen lajang ai shaloi, gara hku htawn na kun, gara hku n-gun jaw na kun, ngu myit yu shaloi, lam masum hku na dai ni, jawm n-gun la na matu, yawng hpe lajin yu ai lam re ngu. Daw kaba 13, daw kaji 1 hpe anhte hti dat ai shaloi, hpa mu lu ai i, nga yang, anhte galoi mung na ga taw ai. Ya Israela kashu kasha ni gaw da, Yehowa a man e n shawp ai amu bai galaw ma ai da. Bai galaw ai nga re ai majaw, kalang n ga sai ngu lachyum rai nga. Ya Tara agyi laika hta gaw, dai hku bai galaw ai, ngu ai gaw sanit lang rai sai, Israela amyu sha ni. Rai timung, matut ka ai Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, dai majaw da, Yehowa gaw shanhte hpe Hpilisti masha ni a lata hta 40 ning tup ap kau ya mu ai da. Ya Tara agyi laika hta Israela amyu sha ni Karai Kasang a chyeju hpe hkam la, hkum tsup yang Karai Kasang hpe malap, kam ai hku asak hkrung, jam jau bai hkrum ai, anhte yawng chye chyalu re. Ya dai kalang 40 ning ngu ai gaw, na dik htum ai aten rai nga, Tara agyi laika buk kaw gaw. Ndai Chyum daw hpe matut na hti yu ai shaloi, lai wa sai aten na, Chyum daw ni zawn, Israela amyu sha ni gaw myit malai bai lu ai, jam jau ai majaw. Dai majaw Karai Kasang e hkye la rit law ngu marawn ai shaloi, Karai Kasang gaw tara agyi dat nna, Israela amyu sha ni hpe hkye la ai, ngu hpe n mu lu ai. Israela amyu sha ni mung, "Ai, myit malai sai law, ya anhte hpe hkye la rit law," ngu marawn jahtau ai hpe Chyum laika gaw n mu lu. Jam jau ai da, 40 ning. Rai timung, hpa ka i nga, ndai daw kaba 13 hpe yu ai shaloi, Israela amyu sha ni shaning 40 ning tup myit mada lam shamat taw ai ahkying ten rai timung, Karai Kasang hpe marawn jahtau na daram n dum mat ai ahkying ten rai timung da, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe hkye la na matu, anhte yawng chye, tara agyi kaba rai nga ai Samsun hpe shangai shaprat na matu, hkyen lajang nga ai, ngu hpe, daw kaba 13 kaw mu lu. Ya dai hpe yu yang, Israela amyu sha ni a matu gaw, alang lang Karai Kasang a man kaw shut shai ai lam rai sai, wenyi lam hta htawng hkrat sum taw nga ai ahkying ten, Karai Kasang e myit malai sai ngu na mung alang lang tsun ai, myit malai na alang lang bai shut ai. Karai Kasang bai hkye la mung alang lang re. Rai timung, bai masha a dip lu dip sha ai, jam jau jam kau hkrum ai mung alang lang re. Dai majaw Karai Kasang a man kaw pyi, myit malai lu na pyi kaya sana re, ngu dai hku myit lu ai. Rai timung, Chyum laika hpe anhte yu ai shaloi, Israela amyu sha ni grit nem ai ahkying ten du taw timung, Karai Kasang gaw shi a masha ni hpe n malap kau ai sha, kaja dik htum ai hku na hkyen lajang ya nga ai, ngu gaw, daw kaba 13 a asak rai nga. Dai majaw, dai ni anhte hpa chye na mai i nga yang, Karai Kasang a masha ni, Karai Kasang a ntsa ga sadi n dung timung, Karai Kasang gaw shi a masha ni a ntsa, amyu kaba shatai na ngu ai yaw shada lam hpe galoi mung n dawm kau ai. Dai gaw dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang re. Dai hte maren sha re, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, nanhte hpung woi kaw na hkawt, anhte hpung masha ni yawng, i, grai kaja hkra shakut na asak hkrung taw ai ni chyu rai nga. Rai timung, kaja na asak hkrung timung, kalang kalang kataw la, galau la, i, n tsun sana nga timung bai tsun hkrup, n myit sana nga timung bai myit hkrup, n galaw sana nga timung bai galaw, n lu sana nga timung bai lu hkrup. Alang lang sum ai lam ni anhte hkrum katut ga na re. Karai Kasang a man kaw mung e, Karai Kasang e, dai kalang gaw hpang jahtum rai sai, myit malai na alang lang tawngban ai mung anhte nga lai wa sa na re. Karai Kasang gaw akyu hpyi na Karai Kasang e, dai kalang gaw yawng ap sai lu ngu na ap kau ai mung alang lang rai sa na re. Mayat tsun ai hte maren i, Karai Kasang a man kaw pyi kalang kalang gaw, Karai Kasang e, dai kalang gaw kaja myit malai lu ngu na tsun na n-gun pyi n nga na daram, anhte myit htum myit မလို ရ၊ မလိုအပ်တာမဟုတ်ဘူး။ လိုကိုမလိုတာ အမြဲတမ်းပြည့်စုံနေတယ်။ အကောင်းဆုံးဘုရားသခင် ပြင်ဆင်ပေးထားတယ် ngu hpe tsun ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung masha ni, anhte a asak hkrung lam hta, anhte gara zawn re ai masa kata kaw asak hkrung taw ai rai timung, myit daw na lam n nga. Israel myu sha ni hpe Israel myu sha ni n chye timung, Karai Kasang kaja dik ai hku nna lajang da ya ai zawn, hpawt ni gaw anhte a matu Karai Kasang mauhpa amu hpe lajang da ya ai Karai Kasang re, ngu hpe anhte kamsham nna galoi mung asak hkrung ra. Hpa majaw sara dai hku lu tsun ai rai. Hpawt ni gaw anhte a matu Karai Kasang gaw mauhpa amu shabyin na re ngu nna, Israel myu sha ni shaning 40 ning, dai kalang gaw anhte hpe Karai Kasang n hkye sa na re. Anhte alang lang Karai Kasang man kaw shut sai. Hpilisti ni kaw na lawt sa na n re ai, myit htum nga ai ten rai na re. Karai Kasang shanhte a matu Samsun ngu ai tara agyi kaba hpe shangai na matu hkyen lajang nga ai ngu hpe Israel myu sha ni n chye timung, Karai Kasang gaw hkyen lajang da ya nga ai. Dai re. Dai ni a anhte a asak hkrung lam hta hpawt ni hpa byin na anhte n chye. Dai ni anhte chye ai lam langai nga, hpawt ni gaw dai ni hta grau hpring tsup hkra Karai Kasang gaw anhte langai hpra a matu hkyen lajang da ya ai Karai Kasang re, ngu hpe anhte kam shut na lam n nga. Kam shut na lam n nga. Dai majaw, Chyum daw hpe anhte matut na hti yu ai shaloi, Tara agyi laika buk hta mying kaba dik htum ai Samsun hpe, Karai Kasang gara hku shangai na matu hkyen lajang da ai, hkyen lajang sa wa ai, ngu lam hpe mu lu. Daw kaba 13 kaji 2 kaw na htaw 5 du hkra hti ai shaloi, Karai Kasang gaw lamu kasa dat ai da, num kasha langai hpang de. Ndai num kasha a mying Chyum laika gaw n ka da, kadai rai n chye. Rai timung, chye lu ai lam langai ga gaw, htaw Zora mare kaw na Dan amyu kaw na Mano ngu ai wa a madu jan re. Dai num kasha gaw anhte mying she n chye ting, laklai lam nga. Hpa laklai lam i, Chyum laika kaw yu shaloi, dai num kasha gaw ram ai, atsam marai hte hpring tsup ai, tsawm htap ai, atsam marai hpring ai ngu na n tsun ai. Shi a laklai lam gaw hpa re i nga, kasha n shaprat ai maudung num re. Laklai lam rai nga. Lachyum gaw Israel myu sha, ndai shingwang shingkang kata hta myi man sum ai, myi man n lu ai, masha a shingwang hta masha jahpan n bang ai, ndai num kasha gaw, Karai Kasang gaw lamu kasa dat nna, ma n shaprat ai maudung num e, nang na um na sin byin nna shadang sha shangai na re, ngu nna tsun ai. Ndai num kasha, masha a man hta myi man n lu ai. Karai Kasang a man hta Karai Kasang myi man shadawng ya ai. Shingwang kata hta dai num kasha nga n nga kadai n chye, jahpan n bang ai. Rai timung, Chyum laika kaw yu shaloi, lamu kasa gaw da, num kasha hpang de sa nna ading tawk dan pru ai, nga tsun ai. Num kasha gara kaw nga ai, shingwang shingkang masha ni n chye timung, Karai Kasang gaw ati aja gara kaw nga ai hpe chye ai. Chye. Ya, dai ni anhte a sak hkrung lam hta dai re. Ye kalang kalang a, anhte hpe kadai mung masha n nawn ai law. Ye, kadai mung anhte hpe ahkrang ahkyang n shatai sai. Uhpung uhpawng kata hta kadai mung tinang hpe shara n jaw ai, ngu na anhte myit kaji ai dai ni nga na re. Masha a matu nang n ahkyak timung, Karai Kasang a matu nang gaw galoi mung ahkyak ai wa re. Num kasha, shi a dinghku, shi a amyu kata kaw myi man n lu wa re, Karai Kasang a matu ahkyak ai da. Shi gara kaw nga ai Karai Kasang hkrak chye ai da. Chyeju tsun dan ai da. Ya dai hpe yu yang, grit nyem ai numsha hpe jai lang nna, Israel myu sha ni a matu lak la ai mauhpa amu shabyin lu ai Samsun hpe shangai ai lam hpe Karai Kasang galaw nga ai. Daw kaba 13 kaw mu lu. Dai majaw Chyum laika Shakawn Kungdawn, daw kaba 113 kaji 7 kaw na hti yu shaloi, Karai Kasang a kasi dai hku jaw ai. Sut n lu ai ni hpe hta nhpu hta na sharawt na re. Matsan mayan ni hta du salang ni a makau e dung nga lu na re. Wan dap hta na sharawt na re da, maudum num gaw da dinghku jan tai nna, shadang sha shangai ai kanu tai na re. Dai ni, Karai Kasang a ga sadi rai nga. Masha hku yu yang, masha ni htang kaba na ram anhte atsam arai n nga ai rai timung, Karai Kasang a man hta anhte gaw galoi mung manu dan ai ni re. Karai Kasang anhte langai hpra a matu kaba la ai yaw shada lam shabyin na matu hkyen lajang nga ai Karai Kasang re, ngu hpe anhte kraw hta galoi mung n mai malap. Dai majaw, Chyum laika kaw yu shaloi, maudung num Sara hpe lang nna, anhte a makam kaji kawa Isak hpe shangai. Chyum laika kaw matut na yu yang mung, maudung num Elizabet a marang e hkalup sara Yawhan hpe Karai Kasang shangai. Dai hte maren sha re, ma n chye lu ai Hana, Chyum laika hta gumhkawng ai myihtoi mung rai, tara agyi mung rai, hkinjawng mung rai, Samuela hpe Karai Kasang jaw ya ai. Dai sha i, taw, nang mare kaw na Mari ngu kadai n chye numsha a marang e, dai ni mungkan hpe hkye hkrang la na Madu Yesu Hkristu ngu ai mauhpa amu magam ni hpe Karai Kasang galaw ai. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta anhte chye na na lam, masha a atsam htum ai shani, Karai Kasang a mauhpa amu hpang ai. Dai re, Israela amyu sha ni a matu nsin chyip rai sai, alang lang hkye la ngut sai, dai kalang gaw ngut sai, ngu shadu ai rai timung, myit daw ai ten, myit hten ai ten rai timung, Karai Kasang a mauhpa amu shanhte n chye ai sha, Israela amyu sha ni a matu Karai Kasang gaw hkyen lajang nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hte seng ai ni rai ga ai. Karai Kasang a kashu kasha ni hpa myi byin wa timung, myit daw na lam, myit htum na lam, hpa n nga ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw ngai n chye rai timung, Karai Kasang gaw ngai n mu shi ai rai timung, nang ngai langai hpra a matu, mauhpa amu shabyin na matu, hkyen lajang nga ai Karai Kasang re. Dai myit mada lam, dai makam hte dai ni anhte asak hkrung na ahkyak ai. Hpang jahtum matut na hti yu ai shaloi, shangai wa na Samson a marang e Karai Kasang gaw kanu hpe hpa htet ai i, ngu ai hpe Chyum laika kaw matut na hti yu shaloi anhte yawng chye. Numsha e, ya shangai wa na ma gaw, ya n shangai shi ai kanu a hkritung kaw na htaw si ai ten du hkra, Karai Kasang hte seng ai Nazari masha re majaw, nang ya aten kaw na, tsabyi mung hkum lu, tsa mung hkum lu, n tsan n seng ai lusha mung hkum sha yaw. Ndai ma shangai wa shaloi mung, dai hte maren galaw ra. Dai sha n-ga ndai ma a kara hpe mung n mai doi kau ya ai. I dai ga na, dai prat na ga dai nga kara n mai zen ai, ngu ai lachyum rai nga, dai gaw Nazari masha ni hkan sa hkan nang ra ai lam re. Lachyum gaw, ndai Samsun masha ni hte n bung ai, i, jasan jaseng ai ngu gaw, anhte masha hta grau mat ai, masha hte n bung mat ai, laklai mat ai ngu hpe tsun ai n re. Masha galaw ai hku n galaw ai, masha matsa ai hku n matsa ai, masha ni myit ai hku n myit ai, laklai ai hku na, i, asak hkrung ai masha re, kanu hpang htet ai. Dai ni anhte Nazari, Nazarite, i, ngu ai shaloi, anhte chye na na lam lahkawng nga. I, ndai gaw Karai Kasang galaw shangun na galaw ai bungli n re. Masha e, tinang a myit hte Karai Kasang a matu ngai galaw na re, ngu nna ga sadi jaw da ai masha ni hpe tsun ai re. Dai hte maren sha, i, Karai Kasang a matu ngai gaw Nazari masha galaw na re, ngu nna, i, Yuda ni a labau hpe yu ai shaloi, i, shata mi ga sadi jaw na asak hkrung ai, ap nawng ai ni nga ai, shata lahkawng masum laning mi, i, dai hku aten ladaw hta hkan nna, i, Karai Kasang hpe ga sadi jaw na, tinang hkum tinang san seng hkrang nga na, i, Nazarite, Karai Kasang a Nazari masha tai na ngu na asak hkrung ai ni nga ai zawn, ya Samsun, n shangai shi ai kaw na, htaw si ai ten du hkra, Karai Kasang a matu ngai gaw san seng ai ma tai na re. Karai Kasang gaw kanu hpe dat ai. Chyum laika gaw dai hku mu lu. Ya dai hpe tsun ai hpan majaw i nga, dai ni anhte chye na shangun mayu ai lam langai, i, hpang jahtum hku na. Dai ni, i, Samsun a asak prat hpe yu ai shaloi, i, Samsun gaw Nazari masha re ai majaw, Karai Kasang shaman chyeju jaw ai n ni? Rai timung, Nazari masha rai nna, jaw da ai ga sadi hte maren hkan sa hkan nang ai rai yang gaw, wenyi shadut ai chyeju lu la na re, da, Chyum laika gaw tsun. Nazari masha nga nna, jaw da ai lam hkan sa hkan nang ai lam n nga yang gaw, shadut da ai wenyi bai dawm kau na re. Dai re. I, dai ni anhte, i, anhte gaw yawng grai, nanhte a hpung up wa mung grai san seng mat sai majaw, Karai Kasang gaw chyeju jaw nga ai. Dai kun ni? Anhte yawng san seng mat yang she, Karai Kasang gaw chyeju du wa na re. Dai kun ni? Rai timung, Karai Kasang a chyeju lu nga na matu gaw, anhte galoi mung san seng hkra nga ra ai. Dai re. Masha gaw sep kawp dai ni kaw na hpang de gaw prat tup san seng mat sai ngu n nga ai, Karai Kasang a man gaw Chyum laika gaw asan sha tsun ai. Rai timung, prat tup san seng hkra nga na, dai re. Dai majaw, grau na chye na ga tsun nga nga yang, dai ni anhte Samsun ngu ai wa n-gun rawng ai gaw, kara galu na n re. Rai timung, n-gun rawng na matu, kara gaw galu ra ai. Hpa majaw rai? Kara n zen ai ngu gaw, ngai gaw Nazari masha re, ngai gaw san seng ai re ngu hpe sakse madun lu ai, arawn alai langai re majaw, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai majaw Chyum laika gaw Samsun kara galu ai ahkying ten hta, Chyoi pra ai Wenyi shadut ai a marang e n-gun rawng ai, da, kara zen kau shaloi, shadut ai Wenyi Karai Kasang hpe dawm la kau ai n-gun ma mat ai. Dai rai nga. Dai ni anhte nawku hpung masha ni, Karai Kasang hte seng ai ni rai ga ai. Grau na anhte magam gun ni, i, magam n-gun she Chyum jawng lung wa sa na, magam gun wa sa na, nga shaloi anhte hkrai anhte myit yu ai. Ramma ten hta galaw ai salik mung n lu sa na re, shaji mung n sha sa na re, i, saru, chyaru, kan ni gaw n naw ma le i, chyaru ni, wai ni mung n lu sa na re, ngu na tinang hkum tinang lagu myit ai, n galaw sa na re, ngu lagu dawdan ai lam ni nga. Kadai wa me n mai galaw yaw, i, jep taw ai masha n nga. Dai gaw, ngai gaw dai ni dai aten kaw na, Karai Kasang hte seng sai, Karai Kasang a amu hpe gun sa na re majaw, ngai san seng hkra nga na, masha chye ting n chye ting mung, ngai n galaw sai. Dai gaw Nazari, Nazarite ngu ai sakse galaw ai lam rai nga. Ya dai ni anhte nawku hpung masha ni mahkra mung, Karai Kasang hte seng ai ni re, Karai Karai Kasang hte seng ai ni re. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hta, anhte chyam yu na ahkyak ai. E, Karai Kasang e, nye a asak hkrung lam hta laban shani ngu gaw, na a matu Chyum laika kaw nga ai hte maren san seng chyoi pra nhtoi re da. Kru a shana 2002 htaw de lai re kaw na, i laban shana 2002 htaw bat hpang langai a n du dingsa, ngai hpung n lang na re, Chyum laika sha hti na yaw. Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai. Karai Kasang galaw shangun ai bungli n re, rai timung, san seng na matu nang Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai. Dai hte maren sha re, nawku jawng sa ai Karai Kasang e, mungga madat masu su re na ngai hpung lang taw ai gaw, n galaw sa na re, hpawt de kaw na, hpang na bat kaw na, Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai. Karai Kasang a man de sit shang ai. Karai Kasang e, ngai dungdawng ana kaga de myit ai, ndai aten gaw na a matu re. Ndai gaw Nazari ni jaw ai ga sadi, anhte langai hpra mung lu jaw ai. Tawt lai, n tawt lai, masha n chye, rai timung kadai chye, tinang hte Karai Kasang chye ai. Karai Kasang chye. Hpa shai mat na rai, anhte myit chyu na lam nga. Dai ni anhte magam gun ni, hpungtau ni, Karai Kasang hpe ap nawng da ai, anhte buga hpung na, myit kyu hpyi kaw mung lawng ma, EC ni, ndai gaw yawng dinggren e na Karai Kasang gaw kyu hpyi ai, Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai lam rai nga. Karai Kasang e, ngai gaw n byin ai yaw, rai timung, dai lahkawng ning dai htam gaw na a matu ngai asak hkrung na re. Nang shangun ai ngai yawng galaw na, buga hpung de seng ai lam mahkra, ga sadi jaw ai lam re. Ndai kaw na pawt na pru mat wa, ga sadi run ai lam rai nga. Jaw da ai hte maren, byin ting, n byin ting, htum hkra galaw yu. Chyoi pra ai Wenyi a shadut ai a marang e na mauhpa amu, Karai Kasang shabyin na re, kam shut na lam n nga. Ya Samsun a asak prat hta, dai rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte poi daw shani re, htam shi lu bang ai. Htam shi lu bang nna, chyeju lu ai n re. Rai timung, dai ga sadi chyeju hpe lu na matu gaw, htam shi lu bang ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang hte seng ai alu re ngu hpe ngai chye ga ai Karai Kasang, sakse madun ai lam rai nga. Sakse madun ai lam re. Karai Kasang e, nang hte ngai jaw da ai ga sadi ngai grin ai yaw. Ngai grin ai yaw. Dai re. Dai majaw, tsawra ai nawku hpung masha ni, Chyum laika jahtum hta, hpa tsun ai i nga, numsha kaw na shangai wa ai ma hpe da, Samsun ngu nna mying jaw ai. Ya, dai ni anhte mying jaw ai shaloi, ya anhte grai, nanhte nawku hpung masha ni jahtam gaw grai mying ni amyu myu nga, lachyum amyu myu rawng ai grai chye jaw ai. Mying gaw lachyum rawng nga, lachyum rawng ai, dai jaw ai lachyum hta hkan na nye kasha byin wa u ga, dai yaw shada lam lawm ai. Ya Samsun ngu ai mying gaw, jan, jan a kasha, jan a masha ngu ai lachyum re. Lachyum gaw, jan ngu gaw Yuda masha ni a matu, dai prat na nat nawku ai htung lai let na matu, jan ngu gaw n-gun atsam re. Nga ma nga n-gun atsam mahkra gaw jan kaw na du wa re. Nhtoi re, ngu lachyum la nna, Samsun ndai ma gaw jan zawn re, htoi tu wa u ga, n-gun rawng wa u ga, ngu na shamying ai lam re. Rai timung, Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, mying a majaw Samsun n-gun rawng wa ai ngu n mu lu. Chyum laika gaw asan ja hpa tsun ai i nga, ndai shangai wa ai ma kaba wa yang da, Yehowa shi hpe shaman ya ai. Dai re. Dai ni, anhte a asak hkrung lam hta, anhte a asak hkrung lam hta, ahkyak ai gaw, Karai Kasang shaman chyeju lu na ahkyak ai re. Shaman chyeju lu na matu hpa galaw ra ai rai. Asan ja re, anhte galoi mung n hpring tsup ai, Israel myu sha ni zawn, bai galau, bai galau, bai galau, bai shut, bai shut, bai shut, masha sha tai na re, dai ni ahkyak n re. Galoi mung anhte gaw Karai Kasang hte seng ai, kashu kasha ni tai nga ai, ngu ai hpe gaw anhte kraw kata gaw galoi mung n mai malap kau ai. Dai majaw, anhte nawku hpung masha ni chyam yu ga, chyam yu ga. Bat mi tup n rai tim, ginaw laban shani hta gaw ngai n kaja ai n myit na re, Karai Kasang a matu nye asak hpe, nye n-gup hpe ngai ap na re. Hpawt ni hpawt hpra kaw na gaw, shaning tup, ngai masha a lam n shatan sa na re, Karai Kasang hpe ap kau sai, kaja ai lam tsun na re. Ba jahku, nawku jawng n hpang hkrat ai sha, du hkra sa na re, Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai. Tsawra ai nawku hpung masha ni, jaw da ai ga sadi ntsa nang ngai hkan lu ai rai yang, Chyum laika kaw ga sadi jaw ai. Wenyi gaw nang hpe hpa byin ai, shadut na re, na a marang e mauhpa amu Karai Kasang shabyin na re, na a asak hkrung lam hta gade wa mi chyip chyap, nsin chyip re gaw nang asak hkrung ai rai timung, nang ga sadi grin ai a marang e, Israel myu sha ni hpe 40 shaning tup re kaw na Karai Kasang sharawt ai zawn, na a nsin lam kaw nhtoi hpe nang mu lu na re. Dai majaw, dai ni anhte Wenyi a chyeju kumhpa ngu gaw teng ai, masha shagu a matu re, rai timung, hkam la lu na matu gaw, anhte langai hpra san seng hkra nga ra ai. Karai Kasang gaw yawng a ntsa mauhpa namik kumla hpe shabyin mayu ai Karai Kasang re. Rai timung, hkam la lu na matu gaw, anhte san seng ra ai. Namik kumla npawt nhpang san seng ai kaw madung ai, ngu ai hpe, dai ni kalang mi bai nawku hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai hku re ngu, yawng a ntsa mungga a chyeju hpring tsup nga u ga. Ya dai ni gaw anhte poi daw nhtoi mung rai nga ai hte maren, anhte myit masin shajin re na, seng nga ai.